Until on here. Scrífa ag Patricia Ford agus Máisithe ag Nicola Bernadelli. Bhí fia ag iri an tilán dríochta a eicáil. Hi Brazil. Bheis an anam an ilán. Báda leithi go rachach sián. Báda leithi a bheith an áitikínt iifrúl. Áitikínt nua. An ihe sin, nir bhí an ghealach go chóird sa spéir. Jéilí si amach as a leaba bheag. Bhí an chuí ag fadhíl trí na sráidena bheag a cúnga. Nir a thug fi a aai ar an sean fórsa cuioch hias ag a gé. Nir a dheor ar a warige. Bhí na cric mar a bheith fahí ar an ugadí amach ón gósta. Leis sin, hit broth ceo timpel ar a galín beag. Seo láb ar san chuí, go le. Agus an dríocht a bhí san air á meala, chumála na crí féin, chuir si cos ar an isca. Hiúil si amach ar ghá gealaí ag leanúint an tolais. Léim si ó réalt go réalt. An sin stop si. Níor an ach smáil ag bun na spéire ach bhí sé an. Hi Brazil. Jairí sé níos as a warige ó golanta le lasar. Leag fia a cos ar an ilán. Áitir an téir ar snáb le ruin agus rudaí rúm díhara. Thunig si anmhaithe aistecha ag boga ó áit go háit. Bhí a fionna ag lonrú, a ngochana ag baint macala as na cric. Sheas si faoi scáil na clocha cuinte. Chuí si ag marcíocht ar ghrim féalachán, agus wahi si cosla chrí a nacalín a chrí féin. Amachas a cosláin, honig slú a búgalí agus calíní, iad a dausa ag luasca ag casa. Ho búgal a lámh, bhí súla gorma aga cosú le lochán isca. Níra vada, go raibh fia ag dausa freisin. Chausí si síos go bun na farige. Áit a bhaice si teachtruchtaí sáite i mudail agus óir ag lonrú i dascadán. Chausí si suas go spéir na hia. Áit a raibh mianta an tíl cruachta ar na réaltaí. Chuir danach na réaltaí dath airgead ar a liopaí. Déach bhí a síos ar a dán mór. Thunig si na tithe daite ar a mála fada. Thunig si túríní na gcosláin ag gaba maith taobh thiar dóibh. Agus na báid ag bogadáil ar an isca. Bhí cua orient sin. I ní a bailia féin. Ar aile lei, thar an ngá gealaí, trí na réaltaí, go dtí go bhaice si, ealaí bána ag snáb mar chaimh si sa cheó. Wahi si talamh tirim faoi na cosa arís. Déag si siar. Chonig si Hi Brazil, go háard os cion na donta, agus na hélán eile ag stána le hiantas. An sin, plownaí an tilán tríochta faoi na tonta. Rith fia arás trí na sean sráidena, ag leanúint tróir a chrí mhic féin. Is níor stop si, go dtí go raibh sí slán sóhailte arás ag bailia.